Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta ang tonten arti ponta. Karbi X Revolutionary United Forum Welfare Society atum ahin pen abarim risim kangtang ke oda song trok lembang phu atum aphan sok achili ke ronpon. Bo signify trainer ke bar ni bukajan subdivision angkang arlo japralang so jutang aklam along Karbi X Revolutionary United Forum Welfare Society atum pen cepater piponsi abarim risim kangtang ke od asong song trok along song lembang phu atum aphan sok achili ke ronpon. Abarim song trok lembang phuatum sai chotiki anathu kapaching thurpon akenang sot pura matha ponsi abarim risim kangtang ke od asong song trok lembang phu angbong sok achili ronponlu lasonsi hemtun isi kachilang sai chotiki pen chepang reng I unji lapen ason asai tami klembom nangji buta mayalong bidi sore chethanpon bangso asok chili ke endun pen ali chepa dopon thek nangji non ason warsai kemi asonsi asonson achili tami apor pen apor ason achili Karbi X Revolutionary United Forum Welfare Society atumpen barim song trok lembang phu atum aphan sai pachoti kinang pu mathaponsi ronponlu barim song trok lembang phu atum sarkar pen chingki chethan ponsi non Karbi Anglong West Karbi Anglong along home trok tractor tami nang pinang palepon polasi laso tractor nang lelote sai choti ki song trok lembang phu atum aphan cherap chetolong poputa mayalong chethan pon Bangso sok achili keronpon amayalong care of mepu P dili nikonjo kathar longki be vinod timung sakaterang run rongpi welesli terang lapen penang an manpeng ke doke theki dingatum chetong don bukajan pesar kuru be Karbi Anglong News Kardom media korte lapen jirpoto pini kerap Karbi X Revolutionary United Forum ke Karbi Anglong long song trok chu ke damtang 2021 as accord atum lo la so hin benitum la song trok abang pu bang piket to phan kachelana ponji phan na pen accord tang putang implement ya phan bang sing tan bang so kerap seng lo bang so kerap ke seng la bang ke bang so 2021 labang accorded pen October la sana chik labang si tum seng pon lo la seng det pen itum kiching si bang ke wo kapang reng ya pan isiang deng di fodung pas mail long itum wo kapang reng a farm selam lo labang so wo selam sensi Karbi Anglong non ke dawom ISP soikia alang lihin pen akirap nang paklang dun si la pen tawar nang japon sin itum wo ti pen aso pawang surikep anaboti pen aso pawang aparman tum klimsi aso pawang si kerap songlong member to antum panitum kachiran pangcheng ponlo lapen api adun thuni tum kuligang long sai katiki akam pemlo dak bangke theng the katiki lapen phrue the ben bok happy lasan katiki nitum dak klemlo chiri pokep anitum dak klemlo rong arat pen along le chiri pensi ben adun thu la sontak si hadak 5 mile along puthot suring koi awoti asoko pabang apharmana mesin puthot SP sar pena jok ke hai pena jok itum hanram sel bang so bang tamitum ke thomang deng pangcheng ponto pangcheng det pen itum ongdung song klembang atum phan song throk klembang barim tum phan itum long so bang aso keron akam tum klempon lo lapen non pang rumpet pen itum handak mile pholong di fodung kido labang sadim nitum bo pang reng aso ke the pang rumpet pen suri trok si lasona na bo nitum hadak pangreng bomlo lapen kibang zilangani tame itum la song klembang po to pan asu kapapang reng toy aparman itu ke joy pen se hadak ron bomlo lapen itum kamat ha bela hello itum song klembang po tum phandet kali rong arada tum pan lapen ron ni prang song long nang kaserat abang po to phat itum kirap ipi pan tum kachi sik pondo sontak thak sipini ladak kiwang tena prang nitum damtang ni phai kret trok labang so chiklo di phula mile polong ang sinitum sok chili kiron ang deng pangcheng lo labang so kapangcheng along nangkang pu kiron kapangcheng tame non ke dobom SP soikia saralang lihin ben sil bang song deng nang pudun lo nang pangcheng dun lo lapen second adun thuar ni bang kenitum huluni hala da bang si kiron pangcheng pon lo hadak nitum
tarik retroksi sok chili keron la bangke goya ranjit lapen bahadur son thoma sok chili tum pang ron ponlo karon bono bang phu tum phan bangke tum bang trok kep raisi atumi bang tum hadak ron ponlo pini son thok sikrener kep la bang so chiklo nabak japrajan kepuni cultural hall ba cultural center pusi pulo la bang swadi mitum pini krener kep ani banglo dak sami tum bang pokep sosia bang tum ban la son thoma sok chili tum kiron tipan klempon lo si ongdung ke nitum mei dosi non ron bom lo lapen non ke masap so polo tin tum lang so kiron ang tum jutpo sin ke bang jilangan ni tamai son tak sin tum sai katiki ang leng an Lakhang ko thong dwar baguri misi constituency ke parlo jasimet diring PS angkang along kedam tang ningkan ke thomso silo jasimet SOPD scheme pen diring ahawar arata phan panong pisi bang swatowar masap so arlong sangti thogroi roisi selam ponlo bonse tami labang swatowar abang non puta ketangje aphan aphiong heloong lasi non kikhibom local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Toby MSc ningkan phok khidet pen none phong kaprek ke EMR pusi tami ningkan ke thomta ke chok thulo bonta non puar nianta diring arata phan towar kaselam PG ang thek non ponta theklong lede athei diring arata tumpen local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Toby aphan ningdok lo pusi hawar arata tumpen chetha bola da to pasai ko ke ali ke no pot padu ne dele yo ku pujila kuma constituency lo parlo ke lake duar bagori constituency lo ki parlo ke ajagat ke diring ar lok long lo sita jo ali pamu ihu moto ke no pulo music pen pachung pon lo ke la so long bang papur kang lo non bang ke aprang alina bunai pen pakoi roi lo non ta koi roi bom long ke jo non ta nang pleng ipe de lo koson ne nang klem piji ni nang klem ipe ni non ta nili tungi pusi chong hong don prong lo ke yo kuma la da na tong local em ger chatok big lo bo Richard tok big lo non ta nang klem ipe de ke yo de la da chatok big humri son ma iglo ma ani siba ladak ke MSc election det pen ke humri ke bang we pinlang pon ki sorsar ta kali aja ta kali bang we pinlang pon MSc election na hot la camping hori tip ke bang lan we lang pon nili thegen lo penge tat na le men san tha William Sarsing Teron Lasipinpur da me kedam tang MP election a hotse tame education Richard Tokbi amena constituency mate duar bagori constituency pen BJP a party parem dundet ke ko an Richard Tokbi sai ke claim kimi ka he no ke daksi angthe ke klang lo pusi habar arata tumpen ningje pon lasi jaseme diring PS angkang towar abang prabjin pen kaselam serak ji aphansi CM Dr Tuliram Ronghang aphan rata pen choni pon SOPD scheme ben kedam tan kan ni thom prang selam pon iglo bon sata piniar ni antal patang TCB ko Ningkan koi aprang. kali ni kan ke thom pli prang Petang tidak. patang tedet Petang telang. Nor ka petang pansi pori pon po. Ahiring tangrak pen ihum iriksa kapasang ko kaphan aphit pen Wagonor agari patong phit nona hun akai gari motor ke ong parpik ajok kedo kedam ke joy kedo sita towar ke wang kedam kachiri akinang sot sonsi wosing ni phai krener kep arni nijang Karbi Anglong wothat lang so ahi thi am tereng ro tinialia long kopi koson pen loni ahir ing tangrak pen ihum iriksa kapasang kok aphan aphit pen Wagonor agari patong phit Iriksa Katiwar abang amen laki Pulak Upadhyay lapen Wagonor Hemkonglong Katiwar abang Morigao asor Ladak Wothatang so hospital along Dr. Rasai Klembom pusi Birta Ribdonlong lapen labang solong iriksa Katiwar abang mati Pulak Upadhyay abang irui pen arnisi kechu Wothatlang so ahithi along sikai si longji mini pusi hempen barlo bon sitame alang liko paikelang no pen ajok iriksa along kache thap dunatum abang han chonam pon lang pusi towarakung along pasang koklo laso kapasang kok ahut aphit pen men kopi koson pen loni Wagonor agari patong phet amat banghini ahir ing tangrak pen areng ahu sodunlo areng ahu ke swatum non amat ke Wothatlang so hospital along lang pon bom lang lapen Wothatlang so raikom sai khiatum adimaklong an pali dunsi do ana sai setame chepari deng ponlo amri pen hemari bongrung Karbi Anglong news